bernyanyi dia bosku. Ya, bosku. Siap hujan semalam ya bosku. Aduh, mana suara Dutro nih? Lolos. Lanjut, ada Hunter Euro 4 ya bosku. Yo. Lolos. Lanjut, ada Hino Dutro ya. Cuaca makin gelap lagi bosku. Lolos. Udah gelap kali bosku. Nah, ini habis hujan tadi bosku. Ini kayaknya mau hujan lagi. Hunter. Wush, hati-hati bosku, masih licin. Ada egg. Lanjut, ada L ya. Gas terus. Ada L Euro 4. Oke, Hino Dutro. Langsung benam gas drivernya bosku. Awas licin. Maju terus. Yo. Terus hari mau hujan lagi. Oke, Hunter bosku. Di belakang ada Hino ya. Yo. Lolos. Hunter. Oke, Hino 500.
Dutro 4 ya. Yes. Gas terus. Tuh udah gelap kali bosku. Yo. Oke, giliran Hino 500. Wih, bernyanyi dia bosku. Terus. Hino 500 FM 260 Ti. Terus. Berdendang-dendang dia bosku, nggak tahu dia tuh hari udah gelapnya. Gas. Oke, lolos, good. Hino Dutro lagi ya. Cepat. Udah gelap, mau hujan. Yes. Wih, dah hitam kali bosku. Oke, lolos. Tahan oi. Oke. Lolos, lanjut kanter. Dutro ya bosku. Gas terus. Lalu Dutro lagi ya, makin banyak Dutro nampaknya bosku. Ish.